Дорогой, я хочу сказать, что сахалы тахардын көрөгөн берин Алексей Семенов итабын магнайкл гастык сүрүн сонтан. Элбе улан жекергеттерге чепчетилах авиабилет олуктанна. Отыйын бастыгы күнүттен жеңүүттөнүн холубу продукция анал белелех болла. Саха сүрүн народтарын хэтти спортивна ойнулара сагаланна. Чепчетила авиа билеттеры ухуклен регион сүйсүрбе 5 тыгынча элбе ола джекаргеттеры туханақтарын сөп болу. Күн бүгін 10 авиакомпания чепчетила билеттеры нехелен яңа тахарарын хен әбді күзлар соттан төлі бір туппута. Манатағынан 2 ылы 7 миллиард солковай бюджеті қаттан көрі көмегер әбі көрділер, оның бұйыл опсы мүлюен кәрінгі нехеленне чепчетила билеттеры атылғар кықтанна. Сыл бітер дері қалыма федеральны солы ғыртың 10 километр ұстала сол үрмені түміктені. Бәлетән тақа аспыты ғарос автодор салайчысын сол бәйтші Евгений Туриевді Кускай Кораттан Магадан обалғығыр дері алларыннан аяннан тұрар. Сырекем ерқырағы сірдері оңына аянға құтталу өскетен сөпті ұчастықтыры үрменірге сұрдақ берін тұрар. Онтан қапыталыны үлі сағасырын қырындысатығыр әтті 13 аңар салғы Магаданға хүрбе 1 километр. Отын бастығы күніттен жең үйттенің ғолу бұрдуғысы анал бәлелі болықтағы. Онна долбұрғы тұспа тұрақтаған мәктейлі саңа бұрабыла тағысты. Тұстағы жылы жағылға дойды премьер-министр Дмитрий Медведев өсі 90-гі үлі баттабыта. Саңа бұрабыла тұғынан бейгі корреспондент Иван Яковлев білісті. Отын маннығы күніттен дойдырдынан саңа бұрабыла кілді ол құрдық джин ұнақ жүттен оңғылуыд продукция бұ маннық анал бәлелі ұны тұспа долбұрға тұруқтақ. Отын үйт сетін солбер састаптақ продукция ме тұспа долбұрға ұны маннық анал әме бәлелі ақ болуқтақ. Ветеринарны контроль ду аналлақ тәртелер бәлі беркелен маннық мағығына нәхиленияға контролдан тағарылары мәхіна бар жон дұрып өтін. Оны оғы сиен түрі өнігер ұлыған күхалдылақ бәлі ден ханы бұл. Күн бүгін бұл саңа бұрабыланы қорат мағынары жекілдерін әрелдір. Ол күнен баран әлені ұлыған күйдүйлік ден аты ғыттары тәлдір. Оттан жан сөрге үйті әтілі әргар составын түхі көрірі. Составын құтшы көрбәп бүне. Құтшығай көрбәп Күрджік жон үксігер продукция тұқтан оңғылуыдың интерегейді барбат, ара чепчеке сыналағын таланылы. Маныға саңа бірабыла жон сәрге жинна ғойттан оңғылуыд продукцияны таланыларғар күғы бере. Оттан үйт сөтін білігін сол бұйан араз продукцияны оңғырылыр. Пальмавай арылақ бұланы олады сұрағаттен болар. Жинна үйт болуадақ үйті үйкі марыңыр продукцияден. Химическі сасавтар әме атын-атын. Кей организмыр влиянияты әме атын болар. Мантанылы бәйе продукциятын оңырын тахаратшылар үйттірі көстілі әксерге тұруға. Очатуғар аты тұту да тәтемірі. Бәйге әтізелінің веку деген проект бұтығар дәк тұғалақ тек мұнады. Оны тұн офсынан индикеті көрі тұғылық бұтына бұл месіне продукция хайттарығар бұл система керері бе қанадылақ. Бұл саңа бірабыла албын продукцияны тұратарғы тұғыламыт болылағына әбілікте үйтен орын тағарачылар продукция составын қыржықтақтық сұры өқтырады. Маны кәмәрі көрдірі. Оларын олықтақ үйт ағылық атығы қамағатық барыта бөді мағынларғы тарғаныта бәе продукцията саңа тағымға тақсырғыр олық болуға. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Саха телевидениеті, Джокускай. Құтығылы үліңі федеральны университетка саңа ректоры білігіндерділер. Өйрақ күхітін саңа салайшысын Анатолий Николаев ананна. Кені бұйынына естественно онына технической қайысқа ректорын доғына көрілі әбіті. Анатолий Николаев кандидатуратын Россия өйрағын министерствадын аттестационы комитеті өйі әбіті. Ильдархан Айсия Николаев саңа ректорға регион профессиональны өйрақ тәйінін сөндін салайығы сетігілері бағарды. Университет республикаға жон олуын қатыстыватын тұпсарыға тұта құрулы ұлықтағын тұғылады. Амма спорт үлгеті. Дүйінгетті манна саға сірін нұроттарын әтті спортивны ойнута сағаланына Амматтан коллега Максану Стинова бұға себәхінің қолбанар. Оксана Дұраба, амма спортивны ойнутығар тұғ болы тұрар.
Трехтахи бастаки күнүттен быхатардан кепсиребит боллахына бүгүн сорок командалар классической волейболга, баскетболга, онна мини-футболга курахтастылар. Волейболга аммалар, меңелер, чурапчылар, өлөөннер, онна өлөхмелер, жокускайдар кыйын хурнулар. Баскетболга жахталарга ордук күстә командаларынан жокускай, хаңалас, нам бүлү болалар, оттынер жоңомия жокускай корат, хаңалас, этенне нерюнгри, онна ленскай орайондарын билетидилер. Оттын мини-футболга бүгүн ордук чагылхай онюну өлөөннер көтөрдүлөр. Бир күстә команда усалданнар хомойогын бастага онюга коттору хомолтутун билдилер. Мана таһынан күн бастака ңарыгар оню отун эстафета текелле, сахача атнан музей ярыйдылар, кини туһунан кинигени сүрөхтө этилер, онна улуу тустук туһунан уһуллубут кийне трейлерин көтөрдүлөр. Мантын киэхэ амма Алим стадионга саха сиренер отарын хэтти спортивный онюларын үрүлэ харылытын түмүктүр белемне дейтін көтөрөхтөрө. Алексей. Антон Хасын тух тугу күйдө бидей. Оттан хассын хассырдаттан олорын эрэ волейболга, пляж волейболга, ростул тенегер, добакка, сахмакка, онны чепчек атлетикага көрхтэ хилер салыхтыра. Оттан күн икки саңаргар бокса болуға, барата оны яхынга ағысты бастын боксер керсияға. Мандаты хамыхия үлетін түмігінен суджиялар ордук чагылхай, кесилях, сыты көрсюхилер болуқтыра ден сабағалдылар. Барата ғын боксер барыттан он ағыға Россия спортын мастера, отут бехе мастерга кандидат, он бехе бастака разрядта боксер. Онын қазбеді яғынға чағылқай керселері көтөбет Алексей. Оксана Мақтанабын, Сантабын аммағы болары турасы сақы сирен ұрыттырын әтті спортивны ойнытыттан бұғасы бәйін Оксана Устина оқыл бұғасыртта. Өгілін регион олықтауқтыру 2 бірғаннағы ипотека, оны серге квартира үрменігер деті тұтығар кредит беріқтірі. Бастығы кредиті бұсыл ақсыне егердері берір бұлан ақтар. Мандық етінеріне Элин Сайды министерство әтін салайатшы Александр Козлоп тұхайды. Тепсетелі кредиті босқа берілдер гектарыл бұд жоңы, етен отып 5 асырын тұлалік әлбі олықтырға көрілі. Сахасирина Агаях Сана Хотугу Нороттар Ассоциациялырын президенті Андрей Кирвашапкин Илдарханга дет абатын ити соконын ылыны бопурон көтөкті. Ол онна датын бопуростыр бүгін Айсен Николаев көрсүйге тарыйды. Маны серге Хотугу Нороттар тылларынан тақсар учебниктері тахарыны үбіләйін артикул ұстарыттан сылдар үрдіг үйрақ күйатын ұстуджанларға социальны стипендияны чөлігер түйері бопуростырын көтөктілер. Аяқ санынан Хотугу Нороттар Ассоциациялырын президентіне тарыйды. Етеніне дойды целевой программаларын итінен Хотугу Нороттар олықтырын тұпсарыға тұғыланар үлі арас қайысқаларын көрділер. Көрсүйге тұрбу бопуростыры бары көрілігіттері ден Елдархан білетеді. Табы ететін бопуростыр федеральна ғуын қайдары қамна пөк кеші ден. Наға оғын үгіті бопуростыр атан бағарылыға ден. Капсияті баттын Айсен Сергеевіске. Дәе ғыратты еті, үнді тұры сұрқ бұл. Беге бұл сақайдығы олдарам мұд бару нұрғыттарға сары туы қандығын дейді бұл сақа нұрғыттарға сары үддәк, әйдәм нәқтек, бұратты, ұбайды құрдық балығын еға олдарам бұл. Орында қардарата көмелесі әбет, қардарата бәйбәй ұбаттығы бұл, әсіктігі бұл. Онтон Сударыстығына Дума депутата Галина Данчикова ғаяқ санынан ұруттар тылларын форумы ғарқытта кәлбіт оғыл ғарқытта көрісті. Манна сүрінден Нерингри Артика ден эксперименталіні ұсколатын өрін әсілері балылар, тұста ұсколаны сүрбесіл анара түрге өттігір түрі тәбіттірі. Манна әбәнлер, әбенкелер, далғанлар бәйлерін тылларын дерінгәтін өретілдер. Көрсүйгі оғылар Галина Данчиковаға бәйлерін берейінерділер, арас қабанынақ ұйтықтары берділер. Кенлер индеки оғыларығар әлбәк бопуростары бағар бағар сұйықпыт. Оны оғылар да істелілерігер, көрілілерігер, істелілерігер бұ көрсүйі ұлақан оруылы оңы дегенде бін индекілерігер. Бәйлерін ғыларында тұр оралыларығар ұлақан көмі болу. Индеки өріқтерігер кейрелілерігерден әріне біт бұ. Анығы технологиялар күнне олыққа өтін кейлен үхәлілер майлықтауға предприниматель Эдуард Яковлев. Саха сірім бары мұныңтарығар үләлер Центр ұслуг ден мобилінің приложені аян үләғі келдерді. Бұ приложені біліңгіте андроид телефонларға үләлер болағына сұтыр көмінен айфонын ақтарыме туан ақтарын шап болу. Мы рады представить к вашему вниманию первое в республике мобильное приложение Центр ұслуг. Который имеет предельно простой и понятный интерфейс. Эдер предприниматель Эдуард Яковлевка мобильное приложение на Аян Олоқы келдері бағысана өсетует 5 сыллағыты кербит. Бу ара сөңінің ұрочыны онна өңіғын адиячыны қардарыта сетемнер мобильное приложение болар.
Смартфон, телефон Нагджон, Play Market, Центр услуг, Денатах, приложение на Хачайдан, регистрация на Аган, Саха Серегарон Холдар, Унгатухунам Биллер или Кирен Крюллергер, Табгастах Болар. Пашкадин Вильмики, услуга, тора, эти же столер, где тут уже на Вербалана, Кинехатта Мори, Бастан, Бацап, Кахар, Инстаграм, Керер, объявление, Рубатин, Керер, Бурте. А так и не будет приложения, Пашкадин Шедук, Хатан, Туханар Балана, Кине просто, он объявление добрался, либо это. Прилетел в Лондон, это было. Это не битун сакахиригар хабар. Деревне волун, короб волун, барту ханаларын курдук, ананан тон оңлуут приложение болар. Кас бидди таксар билдери көрүлгөн контролланан анал берберкен ахамбаран бидди бечеттенер. Мобильное приложение на аян оңорбут Эдуард бир саналах анал үйрөктөх программиста барынан салгы бу приложениены айфондарга келдерер баалактар. Бу приложение Сумаден, азас простой. Любой, кирет он, то она аналог. Кердин, лым, был лун, рейдин, кепсеттин, битте. Эвитер, объявление брактын, яха рейдилер, долго рискин, битте. Анну, азас простой. Оли, джон, тут тарагар бадан, удумлай, бубой, ямин. Билингу яга саңа технологиялар балысқаны кирен сайда турар кемнергер, эдер чаттар, оғолор, олоғықытта тенге хардылан, арас технология бары көрімін, бағылылар. Зои Герасимова, Саха телевидение те, мэхангас. Жокускайга город в кармане ден хакатон терэхэн салганнар, ол күрдігедер оңорон тахарачылар 2 күнін корот олгон топсары сегерлэры топлалар. Манна Жокускай үстін күйлей, углеродынен гаахы агар калькулятар, ылы жон кепсетер, итенне белесибеті уларсар сиддар ханна бааларын ияр күрдік интерехне сегерлэр баалар. Басын бір аектар хачыннан көмері бол бакка, Россия кораттарынан тарганнар кықтан ықтыра. Антон веги приложение быт, раз прокат регвестер болар, он на ол олата, бир эти приложения тут таркиги бир, хамун чугас прокат тен велосипеда ламбаран, а тен бетен амия улетит тен, эбитер юрах тен чугас прокат кабаран тут таранки ен хаб велосипеден, эти нха тох полага удобно полага. Были кали студенттарга, туристтарга. Жокускайга розовая чайка бастыка анды дитага эдер музыканнар күрэхтэрэ тюмиктэнна. Манна Кореяттан, Японияттан, Кытайттан онна Россия кораттарыта музыканнар кыттыныллылар. Музыканнар арас кэмнага композитордар аймнеларын скрипкага, виолончельга онна фортепианага толордулар. Музыканнан неделяхтык жарыктан ачылар, көндөрө музыканы таптаачылар, он тэнгэ дробияларына хачықта олар кыттыныллылар. Музыканны струнной онна духовой народ инструментыгар оньюны көрөчілерге белақтайтылар. Сонымы тетіндік, көрсе қадерек.